hi. Pastor training wui. Kathāli kala, kathā mamei, sāmameili kala, teomeikha hāngmi yangra. So, ishi program singkada khalei hi health wui aponglila, ministry li ngachon khavai, outcome, impact orientation la, kala counseling lila, ithumwui preaching li mathāsang khavaila, apong kateiteidawui vang, pastor bing, kala church wui kathānabing, soi. Ningshira ko. Cha. Sotla, ngachei mirinla ngachei. Khamashung haimisa, kaphā mirin, shiyan chikang, ngashan phārimisa. Khawon kashonbingna, shangvai ranu, khararlong thothotwui ngayoyana. Mana itu? Ina ishi Mobawui pastor na hi. Chākatā training sangva, thāda ringphāya. Oi, changva, lai kaping mana kong lei, kha future li, masangla training a, thāda pastor sāhaora da machukda lei. Thāda ringphā leila. Thāda chang. Ishiwui Pastor Leadership Training, Young Leader Cohort, TTA Training Center, Ukhrulli, Kukili. Aja ishi Doctor Lucy wui team na, ishi Pastor Training khuibingli PPE na sugar rāyangmida kahaina free na. Arila yaomida lei. Ningshira ko Doctor Lucy team li. Ringphāya jo Lucy team li. Khawon kashon.